Kusalānāmābhiññāya rūpe kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā eka. Na rūpe na kusalā dhammābhiññāya, na arūpe akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā eka. Arūpe abyākatadhammābhāsassa, rūpe abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā eka. Na lokuttarā na kusalā dhammābhiññāya, lokiyo lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lokuttarā na kusalā dhammābhiññāya, lokuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na lokuttarā na kusalā dhammābhiññāya, lokiyo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā eka. Na lokiyā nabyākatadhammābhāsassa, na lokiyo nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lokuttarā nabyākatadhammābhāsassa, na lokiyo nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na kenaci viññeyyā na kusalā dhammābhiññāya, kenaci viññeyyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kenaci na viññeyyā na kusalā dhammābhiññāya, kenaci na viññeyyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na kenaci viññeyyā na kusaleca, na kenaci viññeyyā na viññeyyā na kusaleca dhammābhiññāya, kenaci viññeyyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kenaci viññeyyā na akusalā dhammābhiññāya, kenaci viññeyyo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kenaci na viññeyyā na akusalā dhammābhiññāya, kenaci na viññeyyo na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na kenaci viññeyyā nabyākatadhammābhāsassa, kenaci viññeyyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na āsavā na kusalā dhammābhiññāya, no āsavo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā eka. Na āsavā na kusalā dhammābhiññāya, na āsavo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na āsavā nabyākatadhammābhāsassa, no āsavo nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na no āsavā nabyākatadhammābhāsassa, no āsavo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Anāsavā na kusalā dhammābhiññāya, anāsavo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anāsavā na kusalā dhammābhiññāya, sāsavo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na anāsavā akusalā dhammābhiññāya, sāsavo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā eka. Na āsavā sampayuttā na kusalā dhammābhiññāya, āsavavippayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā eka. Āsavasampayuttā na akusalā dhammābhiññāya, āsavasampayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na āsavasampayuttā abyākatadhammābhāsassa, āsavavippayutto abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Āsavasampayutte ceva anāsave ca na kusalā dhammābhiññāya, sāsavo ceva no āsavo ca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā eka. Āsave ceva anāsave ca akusalā dhammābhiññāya, āsavo ceva sāsavo ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Āsavaṃ ceva anāsavaṃ issānābhyagataṃ dhammaṃ paṭicca sāsavaṃ ceva no ca āsavābhyagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi āsavā vippayuttā anāsavā kusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto anāsavakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttā anāsavā kusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto sāsavakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Dve āsavavippayuttā anāsavā kusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto sāsavakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Ekaṃ sāsavavippayuttā anāsavānābhyagataṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto sāsavābhyagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttā anāsavānābhyagataṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto sāsavābhyagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Dve nasaṃyojano kusalaṃ dhammaṃ paccayā nasaṃyojano akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi nakhandhena kusalaṃ dhammaṃ paccayā khandho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi naoghena kusalaṃ dhammaṃ paccayā ogho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi ကိုပေါ့ ရင်တစ်ခါတော့ ပေးပါ။ Nayoghena kusalaṃ dhammaṃ paccayā yogo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi nanīvaraṇena kusalaṃ dhammaṃ paccayā nīvaraṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi naparāmasena kusalaṃ dhammaṃ paccayā naparāmaso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi naparāmasārammaṇaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayā sārammaṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Ekaṃ nasārammaṇaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayā sārammaṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Ekaṃ anārammaṇābhyagataṃ dhammaṃ paṭicca anārammaṇābhyagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Ekaṃ nocittena kusalaṃ dhammaṃ paccayā citto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi nacetasikena kusalaṃ dhammaṃ paccayā cetasiko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi nacittasampayuttena kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittasampayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Ekaṃ nacittasañjaṭena kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittasañjaṭo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Ekaṃ nacittasamuṭṭhānena kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittasamuṭṭhāno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi nacittasamphaṇā kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittasamphaṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi nacittanupparivattena kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittānupparivatto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi cittasañjaṭasamuṭṭhānassa phoṇaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittasañjaṭo samuṭṭhānassa phoṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi nacittasañjaṭasamuṭṭhānānupparivatte nakusalaṃ dhammaṃ paccayā cittasañjaṭasamuṭṭhānānupparivatto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi naijjhatikena kusalaṃ dhammaṃ paccayā ijjhatiko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi Nāṇa uppādā nākusalaṃ dhammaṃ paccayā no uppādā akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nānuppādinnā nākusalaṃ dhammaṃ paccayā anuppādinno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Uppādinnaṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā uppādinno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nākilesā nākusalaṃ dhammaṃ paccayā kileso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nadassanena pahātabbaṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā nadassanena pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Dassanena pahātabbaṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā dassanena pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena pahātabbaṃ akusalaṃ dhammaṃ paccayā dassanena pahātabbo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Dassanena pahātabbaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pahātabbo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nadassanena pahātabbaṃ nābyākataṃ dhammaṃ paṭicca nadassanena pahātabbo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Nabhāvanāya pahātabbaṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā nabhāvanāya pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nadassanena pahātabbahetukaṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā nadassanena pahātabbahetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Nabhāvanāya pahātabbahetukaṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā nabhāvanāya pahātabbahetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nasavitakkaṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā savitakko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nasavicāraṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā savicāro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Sappaṭighaṃ akusalaṃ dhammaṃ paccayā sappaṭigho kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nappaṭighaṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā pītisahagatā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Sukhasahagataṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayā sukhasahagato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Upekkhāsahagataṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā upekkhāsahagato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nānākāmāvacaraṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā nākāmāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākāmāvacaraṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā kāmāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Narūpāvacaraṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayā rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Narūpāvacaraṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā narūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Narūpāvacaraṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā narūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Narūpāvacaraṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā narūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Napariyāpannaṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā napariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Napariyāpannaṃ nākusalaṃ dhammaṃ paccayā pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Naniyyānikaṃ kusalaṃ dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Naniyyānikaṃ kusalaṃ dhammapaccayā, naniyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā dve. Naniyyānikaṃ kusalaṃ dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Naniyyānikaṃ kusalaṃ dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pacca. Nanuttaraṃ kusalaṃ dhammapaccayā, anuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuttaraṃ kusalaṃ dhammapaccayā, sahuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā dve. Na saraṇaṃ kusalaṃ dhammapaccayā, saraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā ekaṃ. Saraṇabyāgataṃ dhammaṃ paṭicca, araṇabyāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Araṇabyāgataṃ dhammaṃ paṭicca, araṇabyāgato dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā dve. Na hetuna sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuna sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetuna sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuna sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca, na hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ tīṇi yeva, na hetuna dukkhāpasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, hetu adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na hetuna vipākaṃ dhammaṃ paṭicca, hetu vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuna vipākadhammadhammapaccayā, hetu vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuna vipākadhammadhammapaccayā, na hetuneva vipākanavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuna upādinnupādāniyo dhammo, hetuna upādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetuna upādinnupādāniyo dhammo, na hetuna upādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu upādinnupādāniyo dhammo, hetuna upādinnupādāniyassa hetupaccayena paccayo. Na hetu upādinnupādāniyo dhammo, na hetu upādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu upādinnupādāniyo ca, na na hetu upādinnupādāniyo ca dhammā, hetuna upādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Na hetuna anupādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā, hetu anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuna anupādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā, hetu anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetu asaṃkiliṭṭhasaṃkileśikaṃ dhammaṃ paccayā, hetu saṃkiliṭṭhasaṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetu asaṃkiliṭṭhasaṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca, Na hetu asaṅkiliṭṭhasaṅkilesino dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammapaccayā hetu asaṅkiliṭṭhasaṅkilesino dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu savitakkasavicāradhammapaṭicca na hetu savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu avitakkavicāramattadhammapaṭicca hetu avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu avitakkavicāradhammapaṭicca na hetu avitakkavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu sabhītisahagatadhammapaṭicca hetu bhītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu sukhasahagatadhammapaṭicca hetu sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu sukhasahagatadhammapaṭicca hetu sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu upekkhāsahagatadhammapaṭicca hetu upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu dassanena pahātabbadhammapaccayā hetu dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu na bhāvanāya pahātabbadhammapaccayā hetu bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu nanadassanena bhāvanāya pahātabbahetukā dhammapaccayā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nanahetu nadassanena bhāvanāya pahātabbadhammapaṭicca nahetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nanahetu nasadassanena pahātabbahetukā dhammapaṭicca nahetu dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekā. Nanahetu bhāvanāya pahātabbahetukā dhammapaṭicca nahetu na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekā. Nahetu natthadassanena bhāvanāya pahātabbahetukā dhammapaṭicca nahetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammapaṭicca nahetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kaniṭṭhakena tīṇi. Nahetu ācayagāmī dhammapaccayā hetu ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nahetu apacayagāmī dhammapaccayā hetu apacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nahetu nevācayagāmī napacayagāmī dhammapaṭicca nahetu nevācayagāmī napacayagāmī dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nanahetu nevācayagāmī napacayagāmī dhammapaṭicca nahetu nevācayagāmī napacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetu nasaṅkhaddhammapaccayā hetu saṅkho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nahetu naasaṅkhadhammapaccayā hetu asaṅkho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nahetu neva naneva nasaṅkhadhammapaṭicca Na hetu neva saṅghānaṃ saṅgho dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānāhetu neva saṅghānaṃ nasaṅghā dhammā paṭicca. Nānāhetu neva saṅghānaṃ nasaṅgho dhammo uppajjati hetupaccayā. Khaṇitāgahena tīṇi. Na hetu naparivaṭṭhānamā paṭicca nahetuparittaṃ dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānāhetu naparittānamā paṭicca nahetuparittaṃ dhammo uppajjati hetupaccayā. Khaṇitāgahena tīṇi. Na hetu namāgatadhammapaccayā hetumāgato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu naappamāṇadhammapaccayā hetuappamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu naparittārammaṇānamā paṭicca hetuparittārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu namāgatārammaṇadhammapaccayā hetumāgatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu naappamāṇārammaṇadhammapaccayā hetuappamāṇārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu nahīnadhammapaccayā hetuhīno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu namajjhimānamā paṭicca nahetumajjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānāhetu namajjhimadhammā paṭicca nahetumajjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā katikaraṇa tīṇi. Na hetu napaṇītānamāpaccayā hetupaṇīto dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na hetu naniyatamicchādiṭṭhikadhammapaccayā hetumicchādiṭṭhimicchātaniyako dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu sammattaniyatadhammapaccayā hetusammattaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu aniyatānamā paṭicca nahetuaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu aniyatadhammā paṭicca nahetuaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā katikaraṇa tīṇi. Na hetu namaggārammaṇānamāpaccayā hetumaggārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu namaggatārammaṇadhammapaccayā hetumaggato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu maggatārammaṇadhammapaccayā hetumaggadhipati dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Hetunā uppanno dhammo hetassa uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammaṇena vā. Hetupaccuppannā dhammo hetassa paccuppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammaṇena vā. Na hetu anītārammaṇadhammā paṭicca hetuanītārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu anāgatārammaṇadhammapaccayā hetuanāgatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu napaccuppannārammaṇānamā paṭicca hetupaccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu ajjhattārammaṇo dhammo hetassa ajjhattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammaṇena vā adhipatiyā upanissayena vā purejāti atthiyā avigate tīṇi. Na hetu nabahiddhā dhammo hetassa bahiddhā dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo Ārammaṇena vā adhipatiyā upanissayena vā purisādi atthiyā vigatittīni. Na hetuvasatthārammaṇo dhammo paccayo. Hetuvasatthārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Na hetusannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Na hetusannidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na na hetusannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Na hetusannidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na hetuannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Na hetuannidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sahetukannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Na hetukannidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na hetuannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Hetukosannidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Katika tiṇa tīṇi paññā. Na sahetukannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Ahetukannidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na heto sahetukaṃ. Na sannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Na hetuahetukannidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na heto na ahetukaṃ. Annidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Na hetuahetukannidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Avigatena tīṇi. Na hetusahetukannidassanasabbatingaddhammapaṭicca tīṇi yeva. Na hetusahetukannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Na hetuahetukannidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sapaccayannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Sapaccayosannidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sapaccayannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Sapaccayonidassanasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sannidassanasannidassanasabbatingaddhammapaṭicca. Sannidassanasabbatingasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sannidassanāppaṭighasabbatingaddhammapaṭicca. Annidassanosabbaṭighasabbatingo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sannidassanāppaṭighaddhammapaṭicca. Na annidassanosampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sappaṭighānidassanasabbaṭighadhammapaṭicca. Sappaṭighoanidassanasabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Appaṭighānidassanasabbaṭighadhammapaṭicca. Annidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Sappaṭighānidassanasabbaṭighañca. Appaṭighānidassanasabbaṭighañca dhammapaṭicca. Appaṭighoanidassanasabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Sappaṭighānidassanasabbaṭighadhammapaṭicca. Appaṭighoanidassanasabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Appaṭighānidassanasabbaṭighadhammapaṭicca. Appaṭighoanidassanasabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sarūpasannidassanasabbaṭighadhammapaṭicca. Rūpasannidassanasabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na rūpe anidassanasampaṭigho dhammo uppajjati. Rūpe anidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na rūpe anidassanasampaṭigho dhammo uppajjati. Rūpe anidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Lokiyaṃ anidassanasampaṭigho dhammo uppajjati. Lokiyo ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na lokuttarassa nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati. Lokiyo ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na lokiyaṃ anidassanasampaṭigho dhammo uppajjati. Lokiyo anidassanasampaṭigho na lokuttaraṃ nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati. Lokiyo anidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na kenaci vicayaṃ anidassanasampaṭigho dhammo uppajjati. Kenaci vicayo ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Kenaci vicayaṃ ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati. Kenaci vicayo sampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Kenaci vicayaṃ ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati. Kenaci vicayo ca nidassanasampaṭigho ca. Kenaci na vicayo na nidassanasampaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayena paccayo. Na kenaci vicayaṃ ca nidassanasampaṭighañca. Na kenaci vicayaṃ ca nidassanasampaṭighañca dhammā uppajjanti tīṇi yeva. Kenaci vicayaṃ nidassanasampaṭighaṃ purisa yadidaṃ nava bhaññakatabbaṃ kenaci vicayaṃ anidassanasampaṭighaṃ mūlassa nava bhaññameva hetuyā nava adhipatiyā nava avigatā nava. Na āsavaṃ anidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. No āsavo ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na no āsavo ca nidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. No āsavo ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ gatigatena tīṇi. No āsavo anidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. Na āsavo anidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. Sāsavo ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Anāsavo anidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. Sāsavo ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavo anidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. Āsavavippayutto anidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na āsavavippayuttassa nidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. Āsavavippayutto ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Āsavasampayuttaṃ nidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. Āsavavippayutto ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Āsavañceva nāsavañca dassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. Sāsavo ceva no ca āsavo ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anāsavañceva no ca āsavañca nidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. Sāsavo ceva no ca āsavo ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ anāsavañca nidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. Āsavavippayutto sāsavo ca nidassanasampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Āsavavippayuttaṃ anāsavañca nidassanasampaṭighaṃ dhammaṃ uppajjati. Āsavavippayuttasāsavo sandidassanasamaṇi Gotamo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttā anāsavā, āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavavippayutto sāsavo anidassanasamaṇi Gotamo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. No saṃyojano sandidassanasamaṇi kā dhammā paṭicca. No saṃyojano sandidassanasamāpatti Gotamo uppajjati hetupaccayā tīṇi. No khaṇā sandidassanasamaṇi kā dhammā paṭicca. No khaṇo anidassanasamaṇi Gotamo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nānappakāraddhāni bodhitā nāthamuninā anantanāyapaṭṭhānaṃ vane anantagocaraṃ. Etāni anantanāyasamādapaṭṭhaṃ jano jinai muninā munihi dvattiṃpayā asīti. Nānappakāraddhāni hetu ārammaṇa စသည် များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို bodhitāni သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ကြားနာသိပြီးမှလျှင် မြတ်လဝေနှင့် သိစေတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ Anantagocaraṃ ဆုံးမကြီးကုံအောင် သိသည့်ဉာဏ်တို့၏သာ ကျက်စားရာဖြစ်တော်မူသော တံ အနန္တနာယပဋ္ဌာနံ မျော်မြောက်ပေါ်ကြွယ် နည်းစုံကြွေသာ ကြည်ကျင်မြင့်မို့သော ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို vane တသတ္တက ကြုံခဲ့စွာဖြင့် ကြုံလာသိခဲ့ဦးပြင် တိုက်၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိကောကံတော်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။